I pozdrav svima, danas ćemo igrati agar.io. Haha. Malo nam šteka. Malo. Da je malo ne bi se ni znao. Ali dobro. Nadam se da ne bude u buduće. Već sam. Tako mu sreće. Op. Sotonist. Sramota. Nemam pojma zašto šteka. Haha. Sad smo veći od ovoga. Vojke. I dalje smo još malo. To. I ne, i bez veze smo to napravili. A naravno nije puklo. Da neko drugi puklo bi. Daj mi to. To. Ne! Još jedan put moramo uprijeti. Još jedan put uprijeti. Jao, ne. Već. Eto. To sve nešto. Lovop. Dobro sam ti od mene malo priještio. Up. Ne. Ok, još je, ovo je zadnji sad. Znači dok sad umremo, idemo na 5 smrti. Koji uvijek. Zovemo Vojku. Koja beži. Ali dobro. Mnogo fg, ali nismo dosta veliki i to je to za ovu epizodu. Vidimo se kasnije.